In pedana, Borgo Aurora, si prepari Tafuro Beatrice.